Шупашкарта производствӑра сусӑрланнисене машинсем пачӗҫ. Кӑҫал ҫакнашкал пулӑшӑва республикӑри 14 ҫын тивӗҫрӗ. Ҫӗнӗ автомобильсен хуҫисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Николай Морчеев Муркаш районӗнчи Нискассинчен. Вӑл 33 ҫул каялла колхозра ӗҫленӗ вӑхӑтра пӑтӑрмаха лекнӗ. Нимӗҫ комбайнӗ ун чухне пулман, ун ҫине вӗренмен тӗрӗссипе каласассӑн. Ну, ӗҫлерӗм икӗ ҫул, виҫҫӗмӗш ҫулне несчастный случай пулчӗ. Барабан ременне хытарнӑ вӑхӑтра ура барабана кӗрсе кайнӑ пирки манӑн ура ҫавӑнтах татӑлса инвалида тӑрса юлмалла пулчӗ. Патӑрьел районӗнчи Николай Николаев та 1983 ҫулта сусӑрланнӑ. Вӑл сменӑран ытти рабочисемпе таврӑннӑ чух автобуспа аварие лекнӗ. Унтанпа арҫын урасӑр. Машин пулни пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрет. Унсӑр лавккана та, больницӑна та, ытти ҫӗре те ҫитме кансӗр, пӗлтерет вӑл. Ҫӗнӗ автомобильпе кӑмӑллӑ. Пысӑк багажнике инвалид кӳми пӗр чӑрмавсӑр вырнаҫать, салонра та вырӑн нумай. Мӗнлерех вара? О, кунпа свободно. Только Вырӑнӗ пур-и? Вырӑн Аку мӗнсем те свободно. Свободно, да. Свободно. Значит, кунта комфортно тӑнӑ. Ҫӗре лайӑх. Ку вӑл Николай Вениаминовичӑн патшалӑх панӑ виҫҫӗмӗш машин. Ӑна ятарласа сусӑрсем валли хатӗрленӗ, вӑл хӑтлӑ анчах мар, техника тӗлӗшӗнчен те хальхи вӑхӑт ыйтнине тивӗҫтерет. Регионти социаллӑ страхлав фончӗн управляющийӗ Галина Николаева пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки 16 ҫулта республикӑра ӗҫре сусӑрланнӑ 132 ҫынна автомобильсем парса пулӑшнӑ. Кӑҫал ҫак тӗллевпе 6 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Автомобиль парасси вӑл профессиональнӑй программӑра ҫырса пыраҫҫӗ. Малтан медико-социальная экспертиза ҫырать те, мӗнле аманнӑ ӗҫре ҫынна, травма илнӗ ҫынна памалла, профессиональная реабилитаци мероприятийӗсем, социальная реабилитаци унта, лекарственнӑй енчен обеспечени парасси пирки. Вара камӑн та пулин утса ҫӳремешкӗн йывӑрлӑх пулсассӑн вӗсене программӑпа ҫырса параҫҫӗ, специально автотранспорт кирлӗ тесе автомобильсем. Вот ҫавӑнпа та вара программӑна ҫырса панӑ, ҫав программӑпа курса фонд социальное страховани ҫав ӗҫе йӗркелесе пырать. Кӑҫал эпир 14 автомобиль патӑмӑр. Пӗтӗмпе 21 заявление эпир йышӑннӑ. Вот малашли икӗ 17-мӗш ҫулта вот ҫав панӑ заявленисемпе тата ҫӗнӗрен килекен ҫынсемпе эпир ӗҫлесе тӑратпӑр. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти регионсемпе танлаштарсан Чӑваш Енре производствӑра пулнӑ инкексен шучӗ чи сахаллисенчен пӗри. Апла пулин те хальхи вӑхӑтра республикӑри 5 пине яхӑн ҫын страхлав фондӗнчен пулӑшу илсе тӑрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Екатерина Храмкина, Александр Яковлев.